Ассаламу Ӏалайкум. Хьоме телехьовсархой, ладогӀархой, эфир ю Донбассе. Настрой муха ю? И зийна цӀе дӀаилли-кх хӀокхахь. Аллаху акбар! Ахмат сила! Вай муьлш ду, вай хаийти-кх вай. Вай хьан даьхкинчу метте йойдий аша? Шайн дагахь дуьхьало еш бара аша. Аллаху акбар! Аллахьан ницкъ болуш ву, хӀара вай ю-кх. Хьуна цӀе хӀун тилла хӀокху меттан? Таможенный. ХӀан цхьана бӀаьчуьйта гӀочу бӀаьчуьйта леза бах? ХӀа, иштта бойла. Всё. ХӀара, короче, хӀара Нохчийчоь ю-кх хӀара. Ой, первый боевой выход. А уггар луьра дерг ву хӀара Ахьмад-Юьртара. Ала, кӀентий бомба гӀарччахь я, лоб дика ву. Иштта хьал ду-кх, алхьамдулиллахӀ, ша мел верг могуш ву, могуш а ву, маьрша а ву, борша а ву. И важа и котамаш мичахь ю теша, уьш кара а ца йо? Къамел да. Аллаху акбар! Ахмат! Мичахь ю теша и Закаевгара и котамаш, мичахь ю теша, де борша а йоцу? Хьан бала бе уьш, мичахь бу? Шаьш долу бетта хай? Да, важа вуй, цхьа нах ташкил ву боху, да. Иштта хьал. АлхьамдулиллахӀ.